Doble cambio del Antequera Club de Fútbol. Se retiran del terreno de juego con el número 10, Chema Núñez, y con el Paul Redé, y entran con el 8, Clavijo, y con el 14, Alex Rubio. Cambio patrocinado por Mi Colchón.